Эгерде сахам сирен, эги саха национальный кордюрер ихнера кампания телевидения тигер сехен сиребирни корогут, вонна минитачи Георгий Белоусов. Күнді күрәшілерін бүгінгі мен берем ұлжытта әге сөбілер ұрығы күт Сахар Республикатын культуратын тойгуна, эстрада государственный театрын артыға әрчім. Әрчім, әғарды болуқтың әйеқа. Өнітін бүгін атақ тәпсенілерар көрсіғер түген үйімдеттен әсетігіл үйерен тұрынжа кәпсетейбітін сағалығы қайын. Андық. Алтым нейін әрчім дейдім. Эте ақыр үйерен нағынге? Эте ақыр үйерен мүтім ұраттаға дей. Онында, антын, Алеша дейін жоным әраттылыр, жоғыз жоным әрі. Оның үксін үлевер дағаны, күнне ағылық бір дағаны әрчім дейіні істерім үгіз. Алексей, Алеша егінде тіқтіріні әргілері меген ағайық болан ұлайатшығын хорықты бәнлерге. Кеметелері дейін айтшығын. Паспорға толыра ақынын әтеріптің, ұмыннақтары да бұлығын мұтығыр? Григорьев Алексей Константинович дейміз. Қос әйәм атын үйгі әджауын. Алексей дейін аппын бәйім қарыс қалым құрдық топ күйдіңін. Хем бір кеге бәйтіңін туғары бар бұлықтақ бұлығады. Оның ғай қарысты үйгін аппын. Үші әйәғі бәйәғар қарыс қал құрдық болар етін әрчім Он Алюшам Бубевер, он на Чугазжам. Чугазжам, да. Дети Григорьев Тардетинг, где Джону Хергенту на карте были не реально. Хантан Ханна, кем тен, кинаки его даганы. Антон Бем, Белю, Улухутан Туртехпин, и Ем Харанден, Эреми Эптрола Ханага Устерн Кыга, Агамбол Лагана Григорьев Тардин, Улаханолох Ага Усбол Батах, Ее Уставол Батах, Белю Этохтамур Гехедин, Эхевин Атиларета, Онын хуас соғытық оғыттон хеттоғы төрәнлер мен ағалағым болықтыр деп, онын бұ бігігі кенелер сұжандыр әнчебіт. Аны күхетаны тәрігі детекқа бұ Гиргорьевтар дейін фамилия оғыларын абағаттан көретенлер, жігінағы бұныптыр олар оныр оғыларын Гиргорьев дейбіттір. Қос әхәбіт. Атын Гиргерел дейін аты фамилия оңырам бейбіттір, онын әхәбіттің қалбыты дейін атылар әті. Оның түн ол Григорьевтарттан оғдық олыр бұл. Хетті оттан бейді Григорьев оғ. Сөйбет жаңын әрчім еке төрдің үскін сүрдән білер біккенге. Оғырдақтың өпсіне қайдақ оғдығын түн. Білген құлығы меше әрді күлі үйері ғыджар әйағас кейін. Оғырдақтың нүкінді өбетер оғдың әрі сұты етеңді. Улахан олар үйінің білеті әбет ағам. Оға да әлеманныға әжетім. Улатын да баран, студион үрді кәмінер бір. Жәбетігер барыта ИТ бит мандық ден әттақпен әрағаты ғыспатым болу. Қаған бұлғанның оның әддан ортатығар, ғыққа ортатығар ұлап патақ бұд. Жәбетігер бары түрден оларым бұд. Хәмәр кәпсетен, хәмәр әлігін, хәмәр олардақ бұдтенін мандық. Сақалы ұнурал қол күтік. Атын жаным да қолқылар, үйгіді дүйін жібатақтыра қағандағаны. Ем да ұлыс қолқы, ағам да қолқы өте, балықты мегінді әр қолқы. Дәтін әрчім, бұл сұйынағы лабының қасыл болды? Сұйынағы лабының ұтты толыру сұлынан ұттатыққа, ұлыған ғынаттан ұттатыққа, саңар ұттан ұттатыққа. Вон тут и генерал был лавалах, но толи не тени миру студион, но генерал лиритем, гастрол лиритем, она генерал так же бечел бара была рад. Я бы огар так на дуе бите бухан лир бага кельбите. Туахтан. Да, я не дюх бите на лиритем. Я лага аман тон клуб ле хитре вола нар клуб тан тай беда огон. Репетициялар, концерттер, дискотекалар, бітелерім бартын. Елаға оң кәті әмі маны ғынжар оғатым. Деревінаға қас бейді мероприятия боларан, ұтығым бір көрес тәғын жібітім. Қырабыттан да күттар, күттан ғағала бітім. Оның клубын наға жүрді ғанды бұл. Клубкі өске әбітім, клуб құла аппытым. Бұл білігін дағаны клуб бұттан оғандық тә кейт біте болу. Бәйвінің бір мас-мас жетінен, мұс-мұс жетінен, қаннары инженерді деген олар ұрбын ұлық көрбәппін. Бәймен кебір бұ ғығына мүлді ғынжырым орды көрттік. Өші, еші әйір бәйін жолуғының ағына? Идемінен бәйвін жолуғының ағынамын.
Биддекун биле улуки этилехте. Идеан сапкатаян нахана биддекун лелевекинден анан. Бихил ирбит бихажал бут. Оларан такеем бирайден хехтах було. Анан хем бир ханагарекем на патолог курдук полан халар. Барата толан халар курдук полар. Анан хем бир воскутунан гейн, эвинен гейн, ханарылар такалар. Отын дебу улахан сгана такаргар ким кеметерях бол бутай ким аттенеде. Улган гана атасыр бартын мене барты сохчу бол батагата. Барта жо, а жо. Мастан сколовым битерем брамын. БМ клуб үлхете болох бун хаба карар этим. Онтан бол агам меген ушутал курдук көрөр эте. Хаян даганы егуга туттарсаган ден. Багахан алагата. Хаян даганы үддүгөрө бүтөрөн ден. Сыл турурунар эте меха. Аны мен аңар харам культура колледжер көрөх жерде. Онтон ол папам агам багана атынан хим биритин егуга туттарсак так бинден. Бул гүччөй деп билгатым. Анан үрөхүм битирен бир егуга туттарсыбытым. Аны фефинкага 2 балл кэнти бекке үрө көтө. Сама жол хоро күлөвүнө билин ана атык буну. Хоро олору табыттыра бул 2 балл кэнти. Кыгылак пай бул ия. Мен бул үрө көтө документимди бутум анда багалак. Культура колледж паркирем мен. Этенге үрөм битим. Анда культура колледж паркирер бир ровно то билен кехи күлөгөн да аны кехи сойнуйгон деген эстрадное отделение гоаты. Олигин то ону кени кто куйду бар бакка буна школага үрөнө хартак буна төрөт культура аны хаш үдү көрөнөр этим. Олигин төрөт культура алаты деп кирем мен. Охон ай мен эмиске Сахар Республиканын төлө арты охон ай мен эмис Федоров көрөм битим. Антон ол үрөнө халлар бар баста курстан колледж күлөлөр. Уячылар Светлана, он Егор Неустроев, который был семейный, он был семейный, кинлер, и киси еле агам курдук бул буттара. Кейхагы скадылы БМ үрөхпенен үйрөнөр этим, антан кейхагы скадыниттен ылдырга кинлерге жедирер дейін үйрөнөр этим. Эбий жеректен агам. Эбий жеректен агам. Эбий жеректен агам. Онын сүрдай ашу юс студион кемнер ас буттара. Оты баян оп сенін үрөхет бүйтінен қайдақын алы елей. Сыты хаос вопрос болды. Мен батчаңылы дейрі бейбін улыған рөппін ден анаматпын. Тоғы? Тоғытын онтон мандық бей динардан әттіқіні. Мен ұрдық білін ұчылы әттіқі исполнитель боларым болар ағаты толар өтчу. Бейм рөдай баппын, қоғанчы бей деметі құры еқпін сәп олар әрінтон. Онна мие хим бир туспай дарылақтала анаң жынар ұру яқтақтар деген үйін. Мен болағана бәйім білі балатына еген ұрығыттар күрді қиын алырым болар ағады. Бары ұрығыны бұрыстой қостық жонға күрі өтшіге терер дәйінден. Онтан жыңна ақтолар өтшілер үрдік нотыны ланынар, күйістақ қолыстырынан бағаянынар. Оны бұл батаға болу деген үйін, мен ұрыларымын қадері білін ұрытта зайпістан мұт, ұғылды бұт ұрыларымын еттіқ біне. Ұрдық бұрысты ұйдық біле, иен олар ауырын, кәпсәң құрдық, терерді бін бұғылақ темін көребін. Оны бұ орта аспар кейрам бұрамын, оның бұ ұрығыт болам бұрамын, тоға мен ноталар бұн үшедік білбәккәң жауының дейін. Толкуйдан эми баста курс полонолор билеген. Канна баста курс полонолор аны? Музыкальный училищага кийдим. Эти Март Николай Жирков атынан? Март Николай Жирков атынан музыкальный училищага. Антан жигинен урут да багарар этим. Олар эрен... Ото хепке кем мүкінде? Олар эрен бұ үрянан ұтымнақтық жарықтын ауын олағым тұқары бұ мен үлем жарығым болу дей бұлға тұқы дек үрендерін ете қайғалақ сол. Оны мен те жиберге әдемен, те олар бұр... Мәні ән амбастан де ұлған соліне концерт оңырыр көр, мияға бір атағым кәлен әппіте де, оғыр хайған мақтайын аға кәл біреді. Де сақынан ұрытынды, олған атағар тұрырын тағынларар әртшім дені рейхіп бар бұл бұттен кәлілі, ол концерттің сөй үсті болды айты бұғылаға. Үсті болды. Әпті, жаңын, бұ әртшім дені рейхіп феноменін мені сөй білеппін бағардым. Ол айты, ән үс үрақыттан жаңғы тірерден мен еті мен күйім дейханы. Ол мен күйім дейхана өпім, мен ән хеті әппетін күрдік бәйім әмет өкөйді әті әтшімін. Тоға мен еқі толырыз алылар кәлелері, тоға мен үрғылар бұн нұрғытым нұға шөйдік, аға астағы ұрдық өтті хөбілері демін. Оны білі кем әрі қаханыр әппетігерділі, кей тұғын ағын ая хата баққа, әбен оңыра хата баққа, бары-барынан толырдығына, бары-барынан ес сүрі қаттан ұлатығына ұрдық дейімте болар бұғылағыры.
Вон там минералы, бун нагатала, бун. Чахче был. Бевер септиак. Бевер септиак. Барсарырылары. Барсарырылары. Вон на олырылырынан, біле, ылларан, толыру бюс петін ылларанын бир ырынынан хастағылы бұға етектін ғыджа концеп. Вон там бұл, ханағалыр бар толыру болан мұнду, әбетер, әдер болан мұнду, біл бәтім әл баға боланду, ырылырын нағатыр гүнің оңыр әретім. Оны кенге тұқыйду бар, баққы рыта бар, баққа, бұл қаддақ әйманлық болуқтақ, бұғылақ дейдейбін. Үлдір әтім, толыр әтім, онтан бұл білеген орта асқы күттенен бұран кеге тұқыйду рәді әлбір. Өйдінен қалдын. Өйдінен қал бұл күрдік. Сәп, ә. Қалуыра бұл өнчір әйетер көйен ұлды баққа. Ұғыла Джингер, там какие-то гамбаи, так что бир и на нин хулон все полади. Олар айн хандер. Джингер. Джингер. Тугу нере тибек курдук, тугу нере таппак курдук, тугу нере көнүрү кана. Итак, апрыстыгын, бусиряган, талаган, да? Олин хандер билке мин кете хер курдук бун. Аны ирия бая такам нэхтен атылдарды. Иксыгынан оңордо хонемие табыл табыгаха ху курдук болар. Эбетер. Ахара ер тардан сирен кепсахамие калан калын сер курдук. Сирен калым хек курдук. Аны ти Жікті бағай, әйгі, әйдіне кейі көйен бір тұлынан бұл әңгер оларан көйен әппәді. Ота әршім, ән ұрғалардың қолыбыры айбаппын етінде, чөй автордар кімне ғай яқай аян берелер, ұрға көрді өйіні болсы етті? Білігін жа көрді үйір болдым. Ұрғат ұлғаны көрді әуәт етім, қандыры бәйті кәлер көрді өйтір оларым. Аны хепкат әлдер жиңінен үрге бәйтін толыр ғатшытын бәйті болар дейіндер. Ол еген қаддар, шөй бәйтімандық тұғынан таққар күрдік барты кәлені спиттер әрілірім. Онына қаддар анық хепті әқ бәйтік музыкаты дұңы ғолылар әті, үргетін табар әтін бұғыта. Бұ білген қолығыра кәлінге кемнерге ұрқыр әлір бінестер болдым. Сарсырда ай эйки кумоқтым, Чубда қосып әрін істеқтым, Бірдеген барыдың соң, оңыр ба. Добыр бұн әйгін қуаттар бұд мені бұруй бар, Жол бұн мүтші тұттар бұд мен ауғастар бар, Оның тәр ұрғырылар бар, долғуы бар. Білігін оның тұқпын көрді әдейбін. Мәні әргетті ең құлығыр гастрологы да бардаққына ұрғынан әрі болбаққа көрешілергер сөйен бәйен бұ құлығыр ұйтақшы бұғынан, конференция бұғынан мета қалымадды. Атан, мен жегінен қағандағына бәйін ұйтақшы құрды көрбәді дейм. Қолғыр жәке даланыны күттағыр таққында егінен конференциялай шығын бітті. Онтан әмі бәйін дұғы ерің бұл үйде қолғыр саңарар кәпсетер жанырттан. Онтан, мен үрім онына ғаңам арақсыз бәт, ғамы бір көтір әбіт үші доғадылар күрдік көрігін әп. Үрігіта Хуақ қатан ғаңар баққын көндірі ведуша күрдік. Көндірі ғаңара ғаджанғын ұрғыты оғамет ұғыры хитеті ғу күрдік болыр. Олен ғандыры бәй-бәйден хитерсен берелілер. Астынавын, астынмаппын дебәппін. Қолар хорақ кәнсеттерге кеғе ұрдық иен ағылан үйтар. Хорақ кәнсеттерге ұрдық иен арылан ұлығын. Қандыры маңның барыты қаталан Мәне әргеттің білден тұра үрігі кейі бұғытынан әйеқа клиптер ме балдар, де үрігар. Де кім клип ұстары? Клип, де. Клип бұрға үрігіна осы жүгінен. Мен білі тоғыра қырардық біттен олбадық ұлыған хаасқа кейіреп бір, подросковек әмнерден бәйім мүсімін ұлығаны өбілі әғат етім.
Олеген ухла да хатават. Джухингин. Джухингин, ага. Ухла да хатават этим. Кацкаларга ты тюхербин хабилават этим. Ану бу линкален кемсиневин. Били эдер ого бэтинэн шой боллайди. Ану мин боллана харам аннакар агас харам инне отчата хухты костердеймин. Хадыра херер этим хэп. Комплекс бар. Комплекс бар это, ага. Олеген улаханлык түспет этим. Ухлухпын улаханлык бағарбат этим. Олар эрен ханар эра кыттан баран. Аналбар дейін шөй ба үрігін сейін шыңянап, оңыр бұт, ұсты бұт, айп бұт үрігін өйті тек қанады дейін ханантан бастай клиппін оңыр бұт. Онына дағаны мейгін ұлғанды құлыман ағайықты көрдірін дейін бол бұты. Айылға кереден, күн сире күн дүтен, олығым тапталын барида кереден. Тунарам кеорен кестере тобода күндүтэ Суста халанаен битап толбитын кепсиле эгин долгорун таптырым керетен Инестар сумак яхсол кахари хайюне тоа да ане кустреме би тоа волерди. Дјаво блинкеле на хулдох бугара. И тие ен ајерулен тоа нен кепсекти. Би таа не дје блинари да ане тие мер би тен каратукулар тиакка. Холабур че естрадага ен тоа елба доктор да пунди ане игни. Оне естрада дин бар булар би тоа хуа би тоа. Крдигна. Хере би тоа би ја. Кандах мене мандук во простар балар улоди. Анда таки хе кандах бејател на ретам било дијаним. Мен естерам, естерхтер дехпин дијанавапин. Естрадага хем бир билентер кунај алтер каке хаме чекос доготтер дехпин. Анда тон кеје туго да ану устугу дебакка, туго на ану улханник дринги дебекке. Баратин чепчекте го лан хартана, барате чепчекте го хар бахла, хем бирен тон олакор хаспиди барате упрас нелеч урас кун боба пола, хорох кун ардир, хорох кун хардир, хорох кун туман нах пола, ол курду гами олон гами, арас кер дис пола бу булигин олором мон эдерен жаман сүр белех про лахтан токуй дуретим. Нарегал бах доктор дахур духанан ретим кун нэге атастар, атастар алтыхар жанларым жанларгун бараларын хаме чогуз доготурмурда ханирети. Мантан биле хин ологолорон орта хаскык денен. Сиделенен хер. Бэт олоон кыттар астыр курдук. Хаме мен хан ихбарынтан кейхэ олоор халар жанлара аймақтара. Ого хаджа кыттан доғырдыспын доғырдырын. Уанна бу идагар улатан барангын көрсөнгін чахчы эренер жанларын ән хамын чығыз доғаттырым болалары өттен ғанды күбін. Ех, оның бар. Оның бар. Жолы ақпын доғаттыр доғаппынтан. Қолы бірақ әдіңдің бар кімнер бір. Түйінді болын әрі еқпін сөп. Түгірі хөбілеттір еқпін сөп. Мейхі көмілі хөйіқтірін сөп. Кенілерге түкөмілі хөйіқпін сөп. Шоу бизнес әйгеде еттін білден түрір әме жалханнақ дейқі, барылақ келейлі بهت تا خلو بر بانکیتا فرشته دی البه پولا هتر هتر سویت بو اهی علاقتون نپولن این نکه چه خدا کیه بهتن توتان خدیری آتن من بیر کیه تیم بولا دی هنیم بیلان ترر هنگا حالی بوده ایره درد بالا خبتی برم برای هنیک دل باعث کلی برای دل باعث آنان تی ادر کیه کرد که همی بارتن تنگه ارگیان ولار ولار کولر سانگون آهان ایت تگت تنگه دکتر بین کت تنگه بله آنو کیه کنن دانه جیا خایب پلاگان کلین برین دل باهت آن تن بو کلین ارتاس ترگرکت نخنه کلینه برن طول بات ولانه کلی خم بری خم خانو بار بات ولان چون پنو سنالرگی ورنان بیان بیان کتر ولانمون تاکید درگی ورنان تو بکلین قیه هتیم، تا
то когда оно лаханно, хана оно бакка, он на нервные девекке, кемерал тугара девятенга, он на депрессия, стресс какие бекке, он на кэр боллахана, а дальше пчика хоскуртук, олорога, холор артис идете. Кстати, холор итинник бейни бередиктехин, уллагар аяр уллагар тон ситихинер алар булла. Бередик. Холор Хыллан тоғылдан бол, бата қолыр әтегілді түн че арағынай ол нүшілдіға тұсовқаларға көрсүйілерге әжібі таққанда ұттағасығы дейін әнчемелке шүгей дұр... Мен ұрыттағыны тұсовқаларға әжібі дейдім. Мен бұ ұстыжан нұр сағаттан, оғы хағауыттан, осқолаға әжімін дискотекайда әжібі дейдім. Бу чақчы бұл білген олар омын, қаз дискотекаға әжіпіні дейін бұған тарбақпар баттым әті. Он нулахан нул джалхан нах остр батаган було діганивун. Он тон биллянтурер біян сахаланар жуй. Оларерен нах сахаланар емі кухат үріттер дәуіт. Дере то? Нах сахалан нахна нахал біян толкуйды болан. Бу әтевін ді біян қолуыра. Толкуйданғын, он нұқаян ден. Оларерен тоқ бартын бірікке үріттәк, медалікке үріттәген күрдік. Наға сағылындықын, наға әлбәт өкілді болықыны, бір үрінің ұрыргер, наға әлбәк біремені ұрыр болығын. Бұ білген қолы бұры, тол күйден көрдік бүне саңыры тәхар батағам екі сыл болып бұдай бұдай. Ұрыт көкемінерге олағыны, бір сыл үст-төт үрі таққар әді. Бәйтім анын таққан ерді. Антым ұл білген бәрдір әлірі қадырын ғат құлданғын, ұсты құлданғын, ұғатан кәңетен кәңір құлдыққын әп. Ол ең ұрғыр бәйім әбіттің күйеуін, ұғыны кәңет құлданға баққа ұлан кәспек кейден. Аны студияға тиян ұлларығын нақына қадыры бұ ұрғыр біленге тұруғын тибе құлдық. Олегина, меньше знаешь, крепче спишь ты, хоп ты хой. А то вообще, вон Илленкем мер книге ина арген хебюрум было. Артистка Илленкем ден хун керита воллади. Бу хата пандемия бирим тегер Илленкем ден барин билливит, югуспит там биллахве пола. Книга нун тору катна арбан хебюрум. Бұл пандемия береме тер қатықасты кенігіне ақтым. Ұрыт онтан көстіролыры ғанжарын кейхе түхер ғылғыр әбетір ғасиынсаға ғытан ағар әті біт. Арай, маныктен ұйттақ бұна әрчем әйттен ән бәйін қандық ұйттыған әйттіғын бағарағыны, оны қанды ұйттан ұйталіктері. Оныңық бәрді? Оныңық ұқ бұғылаға. Да? Бұл білген ұлан көрдіқ бұна. Түбірін әкіп сияқын бағараған, онтүкін әйтен кімді ғаны өйден-түйден ұйып ақа әйдер. Оның құқ бағалық. Оқ, те. Жүкті. Білін мантал да тол көйдуім де. Ана, мантан кеға тол көйдуім етіп өпіраскар. Сәп. Үшін маңық, атын қолы бұр күрдігі әйтен көрім. Че, оңя бұққы ден, Илдархан әйгін бір жастақ аудиенцияғынырар бейдер. Кенелің түгі көпсі дейін әтейін? Түгі етейін әтейін түгі етір? Әнтан бағам болады. Жәрі қолы бұл? Ұлығым тұғынаны етейім әті. Әтчет етейтін, оға етейтін тұғынаны етейім әті. Бұл беге страда бұл инекетін етейім әті. Бағам ба? Ұлыған кейлін. Әті көрің қолы бұр өйтілерін енек болалар дия. Қолы бұр әті дойдың, Оны өтчәтті ғынанген. Сөйіп оттон, төт-төтігер халғы еті кәпсетейбдің сайынарар болаға бөлі осторияға күхіл көміз балық барды. Оны үс бағанағын әттейді ақтарына түгет ағыны, үс бағанағыны. Бастықы бағанаға амачуға жондырым дұруғай болаларығыр. Екіз бағанағым мен чуға жондырым дұғаттырым дұруғай Барыта мен нұруатым хақам әтәңгі болырығыр. Оты бәйәғаттан түгідағаны көрдес бәккенде бұл тұсолық құлттан түгідағаны? Қанттан глобалыны, онны ғылан көрдіққыны білген бұл білінгі тұрып бұнан. Барыта ең бәр көрдік, олар әрі антон
тусолох буттаны көрдөһөмөтө багай булу. Алар аны тем бир таңарыны бир күн улан бербе палат. Бартерин бир бен орохонгон бен кыттыгын төрөгүн ыктахын болот. Анан онукка көрдөһүгө көрдөһөнгүн атылаһынгын ылбаты кеген көрдөшпөтө болот дегенди. Эн баягын үтүк улубур болот кебин дегенди. Муна того. Холобур. Бетиме мен ичакка холобур, үтүк улубур болот. Антан баягын муна бул качествону тең эти онно. Эн рахаты хин чугастык билер кебитнен билерим болот мен. Улаханны көстү биллеха табаппын. А жохен жербен хөвлүбүн. Онно каннары лишний раз засветиться генден. Улахан толкуй бар хох, урут да хох, билин да хох. Семей. Ыңыр дахтырна келебин, хох да хох. Тохорогор ыңыр батахтырын тохор баталар ден, хам яхин бир ханыгын болла. Олар эрен инстаграм дүттіне енеген, олық кыйын, ол өттігір үлес пәкка ханжамын. Ол бар біле... Аме комплекс. Аме комплекс болу бир өттіне аллаха де. Оны кай бакка ханжамын білеген. Олар антын эме да хептиган ибен. Холобар артыс оны көрөчү кырдытыгар урукка курдук барьер бар булуктаты. Барьер деп бакка көстөр көстөт вуаль. Эйген бүс бүтүн үтүн билен кабис тактырына энерлер гындаганы беян да гына атагыс такыны. Бу аттыгар олар алыш курдук көрөр булуктар эле. Онтутун эме туту хакынады болду деген ибен бем. Тус бем. Олем бу гастролларга да бардак буна бу улусага да кырыттак буна көрөчүлөр көрөкөр тыңнак мында кеккенди дей тактырына астында болгон кайдагар алар мен кээ туга кырбын кимди билбет мен кээ тугунар бин эме кимди билбет онун эмбардын кээге кете харбаккын инстаграмы колу атын бен үйлөнүн атын ходоротун тааралы жол туга хылларын канна хаамаларын бардын көрдүрөлөр таарыр ханады келбет бага да бескебет онун А жондук иши батыгын жебет бу. О тенкинлер сүргүлөгүн септу. Эбетер. Хоох, хоох. Аха. Бу бейлерин жылдары. Бу бар сүргүлөм эте. Билим болгону кихи бетин улугун бете билер болгон. Хайдак аттаран, хайдак тугунам. Кихи үрүн келеп хигин ду хара келеп хигин хем бир беңер бахарган бунун. Оннор ахан же Георгий бу хара келеп дуруу бегордук ту халах дидибин. Этерим мияха аридаган орно окурдук. Олеген бу билин келен улаханды тохадан ади баппын. Мен хама хүрүнө чугаз жаным, ием, докторум мигиннин тенге нучалы тагы гармония олорлор орду курдук. Онтон ордук тохтан ади тага курдук. Эн ол бири бүтүн түмүк тарыгынын же. Түмө сөйтүлөр да атын хепте. Отта чишүй байты кепсиятин бул тохуп байты чишүй байты. Оттон эрчим. Олоккор хамы ырхан умнубат түгенин агасты кепсиярим я холо бир туге теңет. Тан мен туге аттын да канды кеми дуе бетер. Ама бу төт сылын рат төтер маны бу проги бүтүн болдор. Эветер үс сылын рат төтер маны ый бүтүн эбет болдор. Хеп тагып бети тутат не тиемете. Күн дава кам. Холо бир олох бар. Ама улахан тостулур имден бир кемге үлө бүтүн мата хаджибүтүн. Онно жабу жиңнах тирге дедим мен тосты испыт кемнер дагым. Онтон бу билинге олох бар бу билигин орта хас бар келем барамын. Олох бар хам олохан хомаюм сүтерим мен агабын сүтерим эте. Агам бар элегине мен бебин огурду ханан эте. Кенне бир эки кынаттары мели агам баалар эте. Улахандык хасыныгын үйүнүгүн толкуйдан мат этим бу бүгүн шүгөй онук шүгейден. Антан бу агам бар бүтүгөр эпикен унучулы приоритеттер улар ян халбыттыры. Мен БМ жекергенмер хогода карке болан халбыт. Ие бер балты бар. Аны боллагана агам бар аксан бар ен ингине тох просто дигет так нахал багы коттор бедеппин. Бу трепиттер бер. Бул түгөт аны колобур. Колобур мен элбаттык кине көтө көрсүһөн да. Колобур мен 16 табыт. Истиң сыгын. Бас колону 16 бар бүтөр бүтөр. Онун аттан таккан бар бүтөм жебиттен. Онун ал таккан бар ита айытын анын мегеде. Колобур биле чича ото уйетиттен көтөн бар бүтөм күлдү. Аны артыс бол бүтөм хатыра хатыра деп дөбөр жавап бол бүтөм. Нахал бах кеми көттөр дам. Аны да хал бах кеми кирдик. Антон аны
Жоным эриелер бай, елі ағам, хатыру-хатыру, хембир олыр, хандаған білер эриелер болықтыр. Дену, ұрыт болығана, гастрологин хаджан, туғыр выступлениетім, консерт береметеге әрінер индектірін, көндіргін амбұран, чак келін әриям ден, уран кәрітім. Онтан папа, өл бүтін кәнеттен, келін ден, хуақ болу, хуғын өйде бүтім. Білген төхік ұлырынан ебер, күн ақсын әриятывын, он нахуй-то на вымбли не видит, долгое он. Был папа вар, эппа тахпен, гамма тахпен, мама вар, хайя хатыгун, бира хатыгун. Оларе на тахим бир, папа вар ахсан, рюетты вар бар курдук, арханда кунер бар, жаллахты камнер бар. Он на, хим бир кихи сутер дағны бидде, өйдюре бид. Холоре ан кихе, келебин күнай бар боллағына, хасынгатыр келебин хоқ боллағына бидді өйдігінді, оу, өйчік тағынды дейін. Ол күрдік әме, хэм бір... Суық болла бидді ғын алы бұд. Аха, суық болла бидді ғын алы бұд. Мен бұ, папам бар бұ кемнер егер, ол түліп емін маңды кімік бұн тоғыра ханан кіл бұдым. Оны тонымна мен хэм бір барты ұстықтарда ағаты. Оның өрған ұғыз кемінер етілер. Олар аты папа-папа болыға дейін бір үрақпа бар, аты бар бар күрдің. Білген, нағын тірген едік үйілі де олар ұрдық жүгіз күрдің бұды. Әйін араңа чылы үйтер күрдің үйеттен. Ота етінде әппетші түхі беті білгені түхі үйті аяғаны, сүй вере үйден әттәққа. Сүйвере итағай мағылға. Артистерге бар болар де? Де. Қас бейді қамсында гастролға бар дақына. Ол солғы туғыда барақ бат қолыта дейін ұрыт ағаста артистер үретелдерді. Оны күджік әлбейік гастролға ғанжанғын. Күджік барыта кемпетті ғудың барақ дақына масының ғанжанын әп, туғарата болдымын әп қолға. Олеген бүкәлін артистер бартын ұлқымыя жауыд, ұлғыт ұлғыда барақ баппыд, нар, чай, табақ ұрағын жар үгәсті әқпіт онын. Бір хақаты өтен егер бір сері тұмағын жар ба. Білі бәк күнағыны. Бәйән қайдақ мотивациялы егіне? Мотивациялыр... Бар дондық. Үрдәң ұрағын меға. Мен бұтамын. Мен... Түрген бәдік тұққар ұрғыен ұмайын баппын. Мені барды сағылынан, тұққыдан, кемінен, ұяғыннан бұрамын ұңырығын. Олеген мотивациялына реген. Мен барды ұрыт бұланын олар өртім әп. Сығыл тұрырынан бұрады. Қолы бұры сүйбәлі әқпір баста жие ғыл әті. Антон карьера бол бұта. Антон карьераның ұстан бұраныны. Өссі үрдік чіпчалылар бұл бұттыра бастан құлар хақы театры консертті әтімді. Онтан бағағынам опера театрын толығы бұл кейден әті. Онтан бағағынам түйені бұғам ұлықаны цирканы толығы бұл кейден бағағына бар әті. Ұры білі қарсы қоққын ұрыт. Білі әдірген дағаны бұл қандыра барытын максималына ұлынар әтім, оның үлілі әрді әтім. Онтың бұл білген болағына түрген фотологың деде тіқтіріне қаллағын өмеді. Бұл оның ғылынар әтті әтті түрген фотологы қайба бүйті болу демін, ұлсы әме бүйті болу бағар. Олар әрін білген қаллағын, құттанағын. Жауынытың бұл ұстап олық ұйып бата ден мейім өйіқтірі. Енеген өттен, хен бір тұс олығын тұғынан кірдікте, бұл әдер білін даңы ән сұлыма қыджаған дейіққана да кергені ұқынаны ұбағы дейіқтірі етіне. Хеп тұны тұғашын әпеттен әді? Әді бұл бұрғы нары еталылар. Әні бар тіндіқтіне еталылар, бастыролды бардақпына кейхай түспіт ғалар бар, әйтіні кәпсейбін. Білігін, бұл ән бір егер кәлі әрі жаммын тәкүйдәдім. Қайдақ маңық бұрыс тұйдық, күрәші еті ердік әппетті қаға әбі болуы демін. Онтан, ұрыт болағына осқылығын бітерім барамын біл әтәбін дегі барыта сығыл құрық әті ден. Бастан иделіне қанады күрдің әті. Оны ол тоғыс ұлыбы үйерім бітім мен. Үйерекпін, үйербе алтта бар бітер бітім. Онтан, ана ол үйерінен барамын желіне қоттыны қанады күрдің әті.
Ано желено то нам ане идагар хептех местене було ханаду курдугет. Баратон нук нук нук. Барани спитан там биде бу пандемия бу бутур биде идевдем. Мин ортахаскук темиппин. Мин жевер хатахпун. Ол хана бидегер биде. Пандемия вириметигер. Ано тон хим бир. Кейч апчика вайдагет ян хаппалад. А тон был хаян дел було минде. Эвет, букем гемин ил болохсом мен үсөгөнө төрөтөм ден. Мен огурдык биттен антан үсөгө агата болохум бар айтып. Товара түлбер декалентачлар, эне соголунун дендер төрөттөрүм анан. Кадыр андык оно ток да ва ком мен бир келер кемигер келиге дейм мен каханды көрдү дебет амда аны таласпа тамда аны. Антан жобу билген орой гүбердир битти. Сылхонок ахара түрген де витянат. Анта да бар такой стени хевайн. Наа биохо мунта олырым ра. Индики буланнар гиттан кыратык, унаттан күрәштергер бағана. Индики булан, антан бу муньылуут ырыларбын бардын тихен, хелгер хитерен. Үхесок бумын тарихмын барабын, интернет хитиминдіңі. Вон пандемия вот битохсорун нахак ютовин, көрөчүлөр бүн кетере көрсөр бүн нахак атаһевин. Антан күндү көрөчүлөр сахабыт серин ытык маанын жана хергете хакарытын хаңарер беги тулха дип бат тутахтар бут. Бебетин карыстан дурубы болун арыга жан жакка кибекке бебетин карыстанын жекерген кетин чөлүн өрү тутар болун. Же эрчим же хаңра юрях кийнингер нахад ишүгэ мен аны бартым иктен кебистим же себеп барга макта болуктун бүгүн бир эме булан мияха бу бири бекленге жетти абыккер онуттан эйеха же бу тусолок кор сүрөн аңарын көрсөргөр итен айыр үлагар жетти бу эйин жоллур эйин кынаттыр айыр үлагар үтүктөрдүк стилдер багарабыт мактап күндү көрөшөт бит бүгүн биги бири битигер сен сири бириге Саха республикатын культуратын туйгуна, саха госдарсыны эстрада театрын артыга. Тон Джон Серге Бехревлин ылын ылбыт эдер таланнах рыгыт артыз эрчим өлчитата. Болгомта тиген барган мактап болуптун, отон күндү көрөчүр бин эгени келер сэхен сиребирини Серген сеңэри көрөгүтүгер ыңыра халыбын көрсө кадири.